Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong alo prek jamadim ingdeng trokebra pli kes emahang ke hacker ni talon ton. My boy rank claim apan a hempen ke theklong le dara jok apia potum ke matha kisum. Lahori janalong ihuma garia long pen rakia hormu kenep donlong. Karbi student dearani Karbi Anglong alo prek jamadim along katalon kon. Jakong ni fa ingko raisiani kiase ingdeng trokebra plia mahang ki thek arni pache tondonsi Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong alo prek jamadi malong talon pon lason si prek jamadi mate bothalangso serdhuna klam jirikindeng uditiram hulapen bolong komaji ministerium asa hemalong talon pon bangso along alihiaman pen non ki kibom Karbi Anglong Autonomous Council em mudhuram lekthe pen chenglok abarim Karbi Anglong Autonomous Council em municipal board KSA along ke claim barim la pen non ke claim bom ke thek ding tum chetong dun si alera lon pen talon pon bangsolong HSLC la pen HS angdeng kyun dun tum phan stami ar chopon la pen quality education abuthak RD jodalam the than pon denti lason si Karbi Anglong Autonomous Council em mudhuram lekthai kin pen sitame kes ekedo an chingrom pet ra eklai vet ke dujia phan chuning ripon bothalang so pen khorsing teron la pen bolong komaji pen rakesh rom phanang kelo beta malong news Pinidak sardi una kamalong otat langsung choke berapli kese ama amang tegani dak mesen pen talon pon lo la pen pinidak dak Hamren district committee kese ahin penselil pan aluisa poman bece dak ni panang phapon lo pinidak me nang dukun pen ningarong lo dak mesen met pen chun pamekalo jasemet nilipini dak nililam thelong nilingje bangke ye kese furkimo kese aligesi koson pen si kese ha kecheng bena keklem ke damma kese kai kita karbe kai pen si karjapi karbe kai ke paprang je fan karbe kai kerai komja fan karbe kai akemang asong ke paprang je fan si ke klem pon apen kai ki sitame kese amena stand nothing mas ke claim dak maduga political abin along ta dode sinapini si pini teglong bang ke pini kese pini chathaja mason se do pini for kese pini nang mane rason se dolo apen menangan kese tumbang ke dak menangan kese a principle kese ideology along pen kapre kanat ke dam pen si jasemera bang ke dak karat kopi ma ke sun ke boya putak latung lan nunde pen government against koson man ninge nei government ke chok che police putak latung puduna e isi pro government stand ke en ponda ini non menangan ke ase mana tegram lo laba ning du kalam lo la pen ke ase principle ideology ke ase legacy pen angtan ke dam bosela bang ini damji ke ase kai ke ta la ke pro government ke dunde ke cheng pen kan ram te mung pen cheng lok kai ke ase bagi si check and balance pro people long sedo ada government anti polisial kan ke kai ke ase pen ka song pondo tapi ni abang ke ane government abe ke dun ratu asonna ang deng tapi ni tegam long lok sitame ni ini pilja bang ke ase doan aru sitame pini prajam ma chok chelo chathajam ma chok chelo ni long klame si ben long dunang la pen kese si undo long te Karbi Anglong menangan dak burning isu mukhadu alang ni tu cari celom pon including autonomous state ra putak sedeme alang ni tu kado chingum pet lo bote dak ratun chi kache borga beda ji alam the masave la pen chun begin sini mata sedeme pini la sona situation ave ini banga che kak jam lo lasi la ta si thetan si ningduk lo bakar be khai para bange si kenok thetan lo kese ke che thak pen ansini li ini dak Auraga regional ahin pen kadeti boxi ingdeng soke propli Karbi lo charli asong ambe kani ya bolong komati lo semajong program bi polino ase talo milita
Yuri sige lawan sokar bilu Charlie asong lo lemang kulo. Ning cerong pigan lo. Jeho masukan nonan jitu landam lo kurang ke ning arong kami mo. Japan ke sabsu nindu jinda do. Ate nilita so ke lawan sokar bilu Charlie asong lo jadi kami lebang kulo. Nela nilitum hola sora ba lapuson jitu mahang ke thai katalon lapuson hola sora ba nilitum kon ke hola sora ba ke nilitum ke cengsi la talon we gimi atum alang litum ke cari tum pen ini lada karbilo Charlie asong mahang ke thai katalon so amai dana katalon thai la ke ni la ko lo chuo partu asilalo nilitum kadu ida chini lo karbilo Charlie asong kolam kali lo lo Charlie asong tum ano bangke khaya pan ano tinta karja abang ko bang ini tum cetan lo Charlie asong ke khaya mo abang ta ini tum cetan tan lo nasi dak la student organization lang itu mo bangke lagi independent budi ini tum khaya farman lam ini tum ibu dun aja pong kado kecok je long yong dun labang so alam aja pong do la pen ke khaya pan Charlie anak to sonsi aprangan ke padun tegi maile tu khaya phanda me alang itu lasu awareness pe changlo kaprek no ke Charlie anak ke thalun mai la puson stame alang itu malu asila lo gele tu karbilo Charlie aso batu no se pantane ya bang bang pilo alang itu besi khaya phanda ba ke tai tame arja pilu lo ini kita nam pading namoi lo ke bagian yang sami andu se karbilo Charlie asong karbilo Charlie asong declaim ke dalam se recently fan alam lo jume hang kilo ke ele tum khaya pan me alang itu ki karja phibia pan ni alang itu chule sini ke kana mi alang pa doi sir the summit kaita puro je lo Charlie asong aparin me sape same ni kai kita sune ni kata lo Charlie asong lagi itu misipet dolar ko kasi non itu masih yang sahabat persejarah lo leadership dan kenan bori polo sibet isibera kita yang berapa ni bori polo si kebagian ni labang solo Charlie asong isipet kedua kana pakai itu teknologi ade ile tumbena dan kacune di dolar lebih juga be itu ayam tumas kami kami bersama lalu kita kacune kita patut kontrol sigat ke dua pada bangke ini tum do hai isuma alam do alang itu mambong sabsu alam kan cepat ke ngotot pakai cuci dan dia alam ate karbilo Charlie asam kutum pulon klaim pon apa ke lagi khai pasi klaim pon sigara khai pasi klaim lo tu Charlie khai pan alang itu pada kami yang long refund alang itu kami sigat amuto lo sigara objektif pasi alang itu kerja ruto bukti क्या है तुम लोग फोटो लो लापेन के हाला कैसे इसी दो ना लम्बी रूप जो है ला ini be penisi hala enu bahini metang senson teror bune pini rata do है setelah hai bangke metang itu popularity fanote ale fanote itu lah hai pop hai kita akhir office ke longi be ni budam de amuni raben jong nam de no ke amuni raben na jong na ko kelam te bangke lama ni ke amuk lekhe te me nu da muk sita opera bangke kese bangke la soni ba chini la ka du ida chini la sono bangke ninglong ko kese lo nge sono bangke di chikin ba kese la hello mati la pani ni alang litong pa chuni di je kese men na bangke litu isigat ulang khai panjina litung da ke claim lo khai panji litung ka du ida ka da isigat objective isigat aim bila ka porsi itu claim ra pena ali pulona tena litung jok si leadership jong si nai belum ke politics long suni long kalau dah kan nang lijar puta long nu jimat ko pina vice president na job pina secretary na job ke president na kalau dah ya putu pik kalau lele BJP long si aku nunggu na morcha na pik kalau dah kan nang dulu kita kese bangke la si khai ami job di khai nu job na porsi sigat sudu nangi lalu kemudian ke itu khai dan kampung ko khai akan mangsa lalu nilai balik mana amin pernah kese pakai itu abir nang mana rupiah kese tahu mana aku punya kese tahu sistem pakai pabilan ko inglong ko lakukan rezeki nono malah ini dolang apa sih lah ini kese tu mangsa
sabsu itulah cepatin dia sampai kalau cepatin itu disebut dulu kalau itu cuma jadi mau pen apa itu masih yang sampai Kapolri pun ada klaim rapet darah pedang pun jadi rat jadi kai jadi komunis juga kayak itu disebut cakap ini bukan kami siam sampai dia kalau sila so komunis Papan sinal tentang klaim nanti tentang kantor pedang pun disebut langsung saya memakai tangga. Nijang Karbianglong Amri Hawar Keparlo umpanai pen kilometer fordam chot Langlongku arong amekar Johnny Rainklem lapen meritimong piasopo My Boy Rainklem kedamtang Jakong ni pai troxiar ni pen ahem pen theglong ledet Alang lipan kiri dunja pan kes elapen Ulukunchi Police Station along tame birta pidamlo bonta piniarnianta auswa pan long lelang Alang likidam tang HSLC sadlang along si tame ke thom letter subject chipalong si 74% chipalong ponlo. Lasopen umpanai higher secondary school along science stream along amen chithapdun lo. Bons tame jakong ni phai troxy arni adap thiang prin prele por phai ke thom rajiti malom ahem along pen theglong ledet pusi apia po hin pen pachinipon. Lapen auso phan thang kang check ke theng ke chokta ave puta pachinipon thu. Lasi bangso auso phan kombat ne tum jongsi theglong pulote bangso number 7896680556 along nang humri pen nang pachini vek thapusi kisong det apia potum pen chuning ripon pothalang so pen khorsing tero nang kelo birta malong news kadom bajirlo neli men ke Johnny Rainklem la pen la pe men bang ke meritimung pi an chu ke dam tang tarik troksi hukur bararni Julai siklo ada perang pen baji thom rachiti malom lam pen nilitum hemu sodak wam amen My Boy Rainklem pu My Boy ne pen perang nane ka Charlie do mala perang nane Charlie mane alang Don Bosco amgachi long pen si first division metric pass lo 74% pen la pen letar ke thom long si umpanai high secondary along si alang science si kapor hi lo an ke anak porhi dun bom lo hada porhi mesen an ha jegi road exam tok dam lo la 11 complete ye farman hadak le rock pen alang exam ki jut ke good friday ani tarik 3 april an tarik nar kep april bang ke chithi pak toksi alang ha Guwahati kat jilo laso Guwahati ke kat alam the nelitum ke long ke Neil Singh war pen Andrew terang atumsi nelitum pan ke thang ana chithi long bang pile tok je neke advantage adhormo enpo neke freedom long nangi pusi alang ha Guwahati kat juilo adi mamen ke than the setame laso alam the bang ke nelitum dak monduli hoi pen langlong ku monduli hoi pen alang tuma monduli phan arju tekit si alang tum than lo je Guwahati se dolo anili tum khumri dam lo je wan det lo la pen alang tum do de sang se mane alang phan rong teaching lok tipi pot si chikloyon ni alang hem duk ko kapita aku non hem pen alang kat ju dang lo anda sikado bawe news ke lang rap tum phan jer poje pitum phan si chuning ri lo alang a photo la pen nili tum a phone number pusita me nili tum nang peklang po an ke nang litum thek long te bachini te nilitum phan laso contact number long laso contact number long nang khobor te nilitum lingarong pigi puskamathala kande lason police kupini pan lason khobor pilo manalitum nilitum non kedam tang tarik troksi Friday arni si uso kebir lo mati lapen tarik troksi tarik nar kep abang thana dam lo IC abang vedet matsi tarik serkep por phai adap polsi nilitum adak missing complaint pidam lo lapen thana sorta kam ge claim bom lo pusi chithan bom sitame akhobor no hokta long thek thederlang antela dakuni ka joge pine hem pen ka che bohong la pula ben ko sone doma ave mane hem pen pine ka charle na thu ka siksa ke do ba hem pen kang cek la pu pine pine so thanta be man men masi pu ka joy men ka joy mane amu neli than lo mati je alang ke
hapu 7-day Adventist aniam ke dun kar I amat sini litum ke Presbyterian pot si ke khang dun lo la sohut ka pere ka pheleng ke tam kang cek ke dolo an la so joine si dam julo setame abang dolang ne vello ne ili ke chini ne pot si nili nang litum farman ta ka chi humri lo he Jakong ni phai ingkora hini ani kangsam porphai ke thomra chiti malom OC dilai ahin pen Japon si IC Lahorijan PP CRPF lapen istabatum pen la horijan along naka checking padopon lo laswa por hut honthe meme ihum MH02 CP 0942 agari imphol pen la horijan anat kebang bom apor khangdon sirai komsai khiatum along kedo narcotic drugs yel amethang pen kuruk donlo Lason si bangso agaria long pen homni morphine 1 kg simplex a tablet muthong kebra hini lapen suri plikebra ke thom rap haropho atangka long pondo bangso long ka cherabdon banghinia bang phan nep ingnang pon alang litoma men lake checham Hefajuddin artain kораnar kep apomen CH Fajur Rahman arong mayang infor Manipur lapen Nasir Hussein arta plikebra hini Apomen Karim Hussein Arong Mahalgor Mansur Madhya Pradesh Labangso Rakia Hormu Madhya Pradesh si Keponji Pusialang Litumpen Pachinipon Bangso Kadu Kavya Hormu SP Karbi Anglong SDPO Bogojan Lapen OC Bogojan Atumpen si Langchari Pon Mate Cipari Deng Ponlo Hanjang Langsung Perajip Saropinang Kelo Berta Malong News Jakong ni phai ingkora siani kese Bogojan Regional Committee atum pen chipater piponsi troke brapli aphong kese mahang ke thek arni Koilamati Presbyterian School Conference hulalong talon pon jaime kateng pen ada por phai kresia por pen kese alama kese Bogojan Regional Committee ame phu Lal Singh ingki pen ingthur ponsi mei pangcheng pon mei ke cheng hut karbilo chalia song pharo kresir kebra phokebra sir kepen pening an ningkan Trok kebra pli ke chok arani ke talon dun long pu aning cheparong si him ke dokaluhi sarpo bonson rong parahin pen ingthanpon bangso long aluhi sarpoman pen bonson rong par principal Deopani College phapang jangaluhi bibison rong pi principal Longmiljeng College Bendakhat Mohon ingki vice president KSA CEC pen chenglo BRCR lo ke doan branch president secretary GB SGB la pen ke thegeding atum chetong dun May along bibison rong pia hin pen proper education can build a proper society polam the than mumpon lapen to quality education aputhak alhi sarpo bonson rong har pen clardak pen than pon anparta KSA lapen karbia khea kemang hemprek aputhak mate article 244A alam the bijoy be pen karbia khe atum chesong bom nangji pu clardak pen than pon Kapadusi Koilamati hawaralong non hejong HSL silapen HS asadlang Kiun dunatuma fan kar cuaca mek paman pon si mesen pen aliralon pen pacon pon hanjang langsung pen rajib sono pinang kelau berita Malong News nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta